Ini menuju perjalanan spotnya kayak gini nih. Jadi pada curam banget nih, curam. Aduh, harus ekstra hati-hati. Ini kita bawa bekal buat 1 bulan ya. Bulan. 1 bulan, besoknya pulang dulu, bulan depan kesini lagi. Insya Allah. Insya Allah. Tolong. Jalannya. Jalannya. Lihat jalannya, bro. Ya. Ini jalannya butuh mental yang kuat ini ke sini ya. Jadi anak-anak TikTok itu jangan sampai ke sini. Bahaya sekali. Masya Allah guys, ini jalannya guys. Lihat sampai kayak gini guys. Aku sampai merangkak. Oke. Terus awas, hati-hati. Wah, Abah ternyata sliding. Asbah. Oke guys, lihat guys, begitu curamnya ya jalannya. Curam sekali. Oke guys, itu Mang Bete ngapain itu Mang Bete? Iya guys. Masya Allah. Sampai nggak kelihatan ini guys, jalan guys. Itu guys. Kita stop